20 kandida. Bon, aster, si ena bann dimoun konpetan, bann zenn, bann vre patriot ki anvi vinn donn enn koudme, nou invit zot, bann madam. Bann madam, nou invit zot, vinn donn enn koudme, se ou pei, le MMSD se ou parti. Napa res lakaz dan salon koze, vinn devan. Nou pe donn ou enn platform azordi pou ou kapav exprim zot. Nou pe donn zot enn platform pou vinn delavan ek bann lide. Ed ton pei. Sa pei la pou twa sa. Mo kone bann dan lezot parti zot pa gagn drwa laparol, me le MMSD, omwin se le sel parti kot tou dimoun gagn drwa laparol. E nou invit dimoun vini. Selman bann vre patriot, pa bann roler bout, bann dimoun ki krwar dan zot pei, bann dimoun ki kontan zot zanfan, vinn delavan. Nou la, nou kapav al ziska 60 kandida. E tiket la done, pa vande sa. Hein? Donk, nou ena enn parti ki la, enn parti kredib, e avek bann kamarad kredib pou reponn a laspirasion de bann Morisien. Donk, mo redir sa, lasitiasion politik aster, nou trouve 60-0 inn diminie, trwa kar inn tase, zordi pe kone ki pou gagn 30, 31 pou fer gouvernman. E se la kot joker la pou vini. E joker la se leg. Nou touzour dir sa. Se joker, se leg, e se leg ki pou deside ki pou fer prosin gouvernman. E nou pou gete. Mo pa dir nou gagn mazorite sez, me nou pou ena sa sink ki pou fer sa roupi la. Me non, ena dir, oke, nou pou ale. Sa nou tann, ena enn program la. Sa parti ki pou dir nou pou rezoud problem dilo dan sa pei la. Sa parti ki pou dir nou pou aboli sel bay levi. Sa parti ki dir nou pou mont 20 000 ti lakaz pou malere. Lerla nou dir, we, nou kapav asize, nou kapav koze. Donk se sa, le MMSD. Donk, napa souzestim leg, kouma sa koze kreol la dir, enn dilo dormi pa konn so fonder sa. Hein, fer atansion. Donk, bann ami de lapres, biensir, mo pa pou pli long ki sa, linportan zordi se de la prezantasion de kandida, me sirtou osi zot bann kestion. Mwa, zot kone nou la, nou kontan ekout zot, e osi mo pou donn lasans a nou bann kandida taler, be, mo pou prezant zot, e biensir, bann kandida pou la, pou dir zot, be, ki zot inn fer, kel e ler parkour, e si ena kik kestion, pa zis o lider, biensir, me a tou lemonn isi prezan, poz zot kestion, e answit, be, nou va reponn. Me mo kapav dir zot, lakey zordi, mo get mo kamarad Mitchell Tranquebar. Hein? Wi, wi. Kamarad Pravesh, nou ti al Tranquebar lot zour e nou fer enn reynion fantastik. E nou ti kontan felisit twa, hein, antan ki enn zenn, gagn sa kouraz, sirtou dan Tranquebar, nimero 2 sa. Hein? Wi, la pou amenn dimoun pou aste li tou la. Se sa. E lezot vini, nou la, linportan se ki nou konsians kler, nou al osi dan le fief, e dan Plaisance, nou kamarad Jean-Pierre, nou fer enn zoli reynion, e nou pe ena bann reynion ki nou pe anime dan tou le kwin de Moris. Donk, bravo a Pravesh Dabinine, hein, e a Jean-Pierre Jean-Maurice. Donk, bann kamarad, kouma mo pe dir zot, Eric Guimbeau, biensir, mo pou kandida dan le nimero 17. Hein, mo ti dir li taler, ladernie fwa, se mo katriem eleksion. E mo konfian, pa pou fer tapaz, pa pou al fer demagozi, zame mo fer sa. Me mo pou la pros ek lelektora, e nou pou fer enn kanpagn de proksimite. Onet, prop, de proksimite. Answit, be, mo kamarad Pravesh, kouma mo dir, dan la sirkonskripsion nimero 2, fer enn exelan travay. E la, nou ena enn nouvo kandida, nou kamarad Bhupen Ramsewak, ki li, li pe al koz dan la sirkonskripsion nimero 5, e mo ti a kontan pas laparol a Bhupen pou prezant li. E answit, mo va kontinie. Bonzour tou lemonn. Mo apel Bhupen Ramsewak. Mo fer mo letid dan drwa e mo sorti dan sirkonskripsion nimero 5, setadir Triolet e Pamplemousses. Mo sorti dan enn fami ki toultan ti dan politik, depi laz 7 an dan politik, donk fer 20 an la, donk touzour dan politik. Mwa, antan ki zenn, mo ader o MMSD pou so vizion. Ek se le sel parti ki pe donn enn vre sans a bann zenn. Antan ki zenn, mo trouve ki ena boukou zafer pou fer ek boukou sanzman pou amene dan politik. Nou bizin aret pans an term kominal, akoz sa pe detrir nou pei. Nou bizin koumans pans kouma bann vre Morisien pou pei kapav bouze dan bon direksion. Nou al delavan, bann kamarad, nou pa rekile. Ena enn ta bann problem dan pei, tel ki landetman, linsekirite, somaz, parmi tan dot. Ek paret ki bann parti tradisionel inn depase par sa. Zot pena nouvo vizion, zot pena nouvo lide. Nou pe dir bann Morisien, fer nou konfians. Avek enn nouvo vizion, enn lekip dinamik ki ena zot lintere e lintere Lil Moris a ker. Les sa leg la bat so lezel e fer nou pei progrese. Mersi. Bravo, Pravesh. Ebien, Pravesh. Non, Bhupen la. Sorry, bann kamarad, mwa. Answit, nimero 10, nou ena le dokter Jagassing, ki pou kandida laba. La, nou ena enn nouvo kandida, nou kamarad Hansraj Johnky, ki pou kandida dan le nimero 11. E mo pas laparol a mo kamarad Hansraj pou prezant li. Bon apremidi tou lemonn. Prezant mwa mem, Hansraj Johnky, kandida nimero 11. Mo remersie misie Eric Guimbeau, parti lider de MMSD. Se enn gran fierte pou mwa, kom enn zenn de Lil Moris, pou zwenn enn parti ki travay pou lepep, avek tou bann sort de verite, avek tou sort de dignite. Pa pe fer enn parti kot pou kouyonn lepep. E mwa mem, kom enn zenn pilot, mo fer letid an Ostrali, an Espagn, epi mo fer bann vol dan le Moyen-Orient. Si zordi mo zwenn misie Eric Guimbeau dan le parti MMSD, se parski mo trouv enn avenir ladan. Enn parti kot pe donn lepep enn vre fitir, mem bann zenn kouma nou. Bann zenn kouma nou ki pena travay pou lemoman, bizin al tap laport isi, tap laport laba. Sa pa pou ena avek nou lider MMSD, misie Eric Guimbeau. Donk, mo fer enn lapel avek tou bann lepep, avek lepep morisien, donn nou enn sans, evit bann parti tradisionel, kan vire tourne mem zafer, e se nou ki pe soufer. Me enn apel a lapopilasion morisien, ankor enn fwa, donn nou enn sans, enn sans pou le fitir de Lil Moris. Mersi boukou. Bravo, Hansraj. Answit, nou ena mo kamarad Prakash Virou ki pou koz dan lasirkonskripsion nimero 12. Nou ena nou kamarad ki nou ti prezante lasemenn dernier, nou kamarad Shafi Kouor, ki pe koz dan lasirkonskripsion nimero